Un 13 anyos bata e muri después este kay na manga iya mang kuryente ali na barangay de Talon-Talon ayer tarde. Cuando el víctima puede conocer como si J. Nino Gregorio, un grade 4 estudiante del Talon-Talon Elementary School. Así con la nana del víctima si Evangeline Gregorio, media día lang ang klase de Nino ayer, por eso queda este solo na di ila casa. Kay todo sila man maridable, talya na di ila trabaho. Ya pwede lang sila sabi kay na hospital al bata. Kaya kay Elena Punoy Manga, iya man sangit na alambre del kuryente. Ya kay dole na kuan na mangga kabarian sangit na kuryente. Ya pide man daw sila con el Samselco para kurta con la linya del kuryente ali na lugar. Pero ya tarda ya no hay pa man siempre sila anda. Hindi man mga bisinos tanda ya sila. Pero no hay pa man siempre corta. Pati si pwede lang era, el talisay pwede corta ya lang. E manada te naliwar. Este Punoy Manga ya Crisilan daw ali na tsera del Iglesia Fatima del Talon-Talon. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Thank you for watching. Don't forget to like and share our video. For more news and information, like and follow us on GBPI TV 11 Official.